Bienvenido, bienvenida a este viaje muy tranquilo, una deriva suave por el frío norte para acompañar muy de cerca la vida pausada de una boya de investigación polar, anclada durante años, contándole al mundo, sin prisa, cómo respira el hielo. Si disfrutas adormecerte con historias que avanzan como nieve cayendo, te invito con mucha suavidad a dejar un me gusta, a suscribirte y a usar la lista de reproducción que está en la descripción para que los vídeos sigan con calma mientras te vas quedando dormido. ¿Qué ciudad, país estás viendo ahora mismo? Imagina que te encuentras aquí, en la superficie serena de un mar muy frío, donde el aire tiene un aroma leve a sal y a hielo fresco. La boya es tu compañía persistente, no es grande ni pequeña, es exacta. Un cuerpo redondo, estable, del color de un sol apagado para que la vean los barcos lejanos, con una torre corta que sostiene un par de sensores, una bandera suave que apenas se mueve cuando el viento es un susurro, y en su corazón una batería que late con un ritmo casi imperceptible, está anclada con una línea que baja lentamente, recta al principio, luego curva con pereza, hasta hundirse en un fondo que no se ve. Esa línea, que parece una simple cuerda, es en realidad una cadena de piezas pensadas para durar. Hay eslabones de acero que aceptan el óxido como una pátina lenta. Hay un cabo sintético que no bebe agua. Hay giratorios que evitan enredos. Y más abajo, un peso discreto asentado en el sedimento como una piedra que aprendió a descansar. La boya no correría, aunque quisiera. La corriente que pasa le habla, la toca, la rodea, pero ella se queda. No es inmóvil porque nada en el océano lo es. Describe círculos amplios, lazos suaves, que dependen del viento y del oleaje, bailes leves que dibujarían, desde arriba, una flor pálida sobre el agua. Se mueve lo justo para que sus sensores sientan pequeñas diferencias y para que la línea de amarre se acomode. Pero no se marcha. Esa es su tarea. Es ser, sentir y contar. Te acercas con el oído atento, aunque lo que hay que oír es casi nada. Se oye el roce finísimo del hielo contra el casco en los días de invierno. Se oye, a veces, el zumbido uniforme de un pequeño generador eólico, una hélice pequeña que se activa cuando el viento sube de tono para dar un poco de energía extra a la batería que guarda silencio. Se oye, dentro, un clic bien medido, cuando el sistema se despierta y toma una muestra. Y se oye, si pones la imaginación en modo de escucha profunda, la vibración distante de un mensaje que sube al cielo, hacia un satélite que no miras, y luego baja a una estación, y después atraviesa cables y pantallas, hasta terminar siendo una línea en un gráfico sobre un escritorio cálido, a miles de kilómetros de aquí. La boya mide, con cariño, lo que al océano se le da fácil. La temperatura del agua en la superficie, que a veces se confunde con la del aire si el hielo la abraza. La salinidad, que se densifica con las sales que el hielo aparta cuando se forma. La presión del aire,
que sube y baja como una respiración lenta. La dirección y la velocidad del viento, que empuja nubes invisibles. El oleaje, que en ocasiones es solo una ondulación que casi no se ve. El oxígeno disuelto, vivita señal de la vida microscópica. Y, si la suerte y el diseño acompañan, la fluorescencia suave de pigmentos diminutos que delatan un brote de fitoplancton cuando el sol vuelve. Cada uno de esos datos llega con calma a un pequeño cerebro que duerme y despierta en ciclos de pocos minutos para ahorrar energía. El reloj de la boya es prudente, sabe esperar, sabe que no hacen falta muchas muestras para explicar un día tranquilo y que el valor de su trabajo está en la continuidad, en la constancia, en estar aquí cuando todos están en otra parte. Ahora, muy despacio, te propongo que imagines el primer día. La boya acaba de ser instalada. Un barco llegó en verano, cuando el hielo se retiró lo suficiente como para abrir un espejo de agua. La tripulación, envuelta en parcas acolchadas, la dejó caer al mar con cuidado, guiando la línea que lleva al ancla, que se hundió con un sonido pleno y se posó en el fondo blando. Antes de irse, alguien acarició con los ojos la torre y comprobó una vez más, con dedos metódicos, que cada tornillo estaba apretado, que cada conector tenía su sello, que cada panel solar estaba limpio. Luego el barco se alejó sin apuro y la boya quedó sola con el cielo. En ese primer día, la luz es generosa. El sol da vueltas altas, sin bajar del todo, y el agua parece vasta y casi inmóvil. Pequeños témpanos blancos pasan a la deriva, como almohadas que viajan al ritmo de la corriente. No hay prisa en su andar. Se oyen lejos los gritos suaves de aves que se detienen a curiosear. La boya recibe su primera capa fina de sal seca y su primera muestra. Toma la temperatura y es fría, pero no tanto. Toma la sal y es alta, pero no demasiado. Toma el viento y es un suspiro. Envía el paquete, que es un puñado de números, y no pasa nada más, que ya es bastante. Con el pasar de los días, el ángulo del sol cambia, pero aquí no hay noches oscuras todavía. La boya aprende la rutina de su nuevo hogar. Cuando el viento aumenta, el pequeño mástil vibra apenas. Los anillos de la línea de amarre ceden y se estiran, y luego vuelven a su sitio original. El peso abajo ni se entera. En el fondo, en una penumbra constante, un puñado de criaturas invertebradas se mueve con la dignidad de lo lento. Una estrella de mar deja una huella tan delicada que nadie la verá. Un pepino de mar mastica sedimento con paciencia infinita. El ancla quieta se entierra un poco más, como quien encuentra el ángulo perfecto para dormir. Llega el otoño y su color es distinto. El cielo se enfría primero, el aire cambia de textura, parece más claro, más fino, más grácil. Las primeras escamas de hielo aparecen como flores que buscan juntarse. Frágil lo llaman quienes lo miran con detalle. Cristales minúsculos que se tallan unos a otros y se acumulan en la superficie como un lodo blanco. Al principio solo se ven en pequeños remansos y luego se expanden,
se trenzan, se abrazan. La boya siente el roce suave en su casco de alta flotabilidad. Una película lisa de hielo nuevo, casi transparente, se forma a su alrededor. Nilas, dicen, es el primer puente del año entre el aire y el agua. Cuando el hielo continúa su crecimiento silencioso, aparta sal de su interior y la deja en canales minúsculos que son como venas. El agua alrededor se vuelve un poco más salada y más densa. La boya lo nota con su sensor de conductividad, que toma el pulso al agua con una corriente muy pequeña. También lo nota en la temperatura, que se clava en un nivel que recuerda al punto en el que el agua piensa en el hielo, pero aún fluye. La cubierta de la boya recibe, a veces, una escarcha casi invisible. Los paneles solares, que en verano disfrutaron de larguísimos días, ahora guardan poca energía. Es el momento en que la boya ajusta su ritmo. Reduce el número de mediciones, alarga los intervalos de transmisión y guarda como un animal prudente el calor de su batería para las noches largas que se acercan. La noche polar llega sin ruido, no es una puerta que se cierra, es una cortina que se desliza, el sol se despide en un borde del horizonte y no regresa en semanas. En su lugar, el cielo se llena de estrellas que aquí parecen más numerosas, y a veces una cinta verde danza sobre la bóveda, lenta y grande, como si alguien peinara el aire con un cepillo luminoso. La boya lo mira todo sin mirar, no tiene ojos, pero tiene paciencia. El viento empieza a contar historias más frías, y la nieve, cuando llega, es una caricia que cubre su superficie con un manto blando. El hielo alrededor ya es espeso. Es un suelo que soporta a veces el peso ligero de un zorro ártico que explora, o unas aves que se posan y descansan. Rara vez una figura más grande se acerca, huele, observa y sigue su camino, sin dejar más huella que dos huellas. Nada de eso preocupa a la boya. Sus metales son duros y sus cables tienen abrigo. Si bajas de nuevo con la imaginación por la línea de amarre, te encuentras con pequeños nudos de vida que no parecen inquietos. A una distancia prudente, un pez se acerca y se aleja, como si pensara y olvidara. Más abajo, el sensor que mide corrientes envía pulsos minúsculos de sonido para leer el movimiento del agua en capas. Nada de estridencias, un ping tenue, luego un silencio largo, en el que el océano responde con ecos diminutos de plancton y burbujas. De esas respuestas, el sistema calcula, con matemáticas suaves, la velocidad y dirección del agua. Es su manera de escuchar el fluir. En los días de noche larga, el tiempo adquiere una textura. Los datos, en la memoria de la boya, son puntos que dibujan curvas de pocos sobresaltos. La presión del aire desciende, a veces, y luego vuelve, y la boya lo reporta sin hacer drama. El oleaje puede crecer, pero el hielo amortigua los impulsos como una alfombra muy gruesa. El sonido aquí es otra cosa. Bajo el hielo, el mar es un auditorio silencioso. Se oye, si se pudiera, el crujido lejano de placas que se acomodan. No es un golpe, es un gemido de madera vieja, prolongado, amplio,
que termina sin apuro. El ancla abajo no siente más que un tirón más tenso de la línea, que se corrige, gira en su giratorio y vuelve a su estado amable. En alguna parte, a muchos kilómetros, alguien sigue las líneas que la boya dibuja en una pantalla. Lo hacen en un cuarto con olor a café suave. Cada tanto, comparan los datos con otras boyas, con satélites, con modelos. Saben que lo urgente es lo menos frecuente. Lo que vale es lo que no cambia deprisa. Observan, por ejemplo, cómo la temperatura del agua superficial se mantiene por debajo del punto de congelación del agua dulce, porque la sal lo empuja un poco más abajo. Observan cómo la salinidad crece cuando el hielo recién formado entrega su sal a la capa de abajo, y cómo, más adelante, cuando llega el deshielo, la salinidad cae como si una jarra de agua dulce se vertiera sobre el mar. Observan cómo el viento cambia su figura según la época, y cómo los vientos del norte enfrían el aire más que los que vienen del sur. No esperan sorpresas, aunque a veces las hay. Esperan un tejido de calma. Cuando el año ha dado la vuelta y la noche comienza a romperse, el amanecer en latitudes altas tiene un sabor. Al principio, un borde de azul más claro se resigna a permanecer un rato. Vuelve al día siguiente y dura un poco más. Esa pequeña repetición, como un ejercicio de paciencia, estira la luz y trae colores delicados al hielo. Kilo, a esas horas tímidas, brilla como porcelana. En ciertos días de calma extrema, el hielo se cubre de cristales pequeños que parecen azucarados. La boya se siente ligera, aunque pesa lo mismo. Sabe que cuando la luz suba volverán, con discreción, muchas formas de vida, y sus sensores de fluorescencia, si los tiene, sonreirán. La primavera trae señal de vida en el agua. Muy cerca de la superficie, bajo el hielo que aún persiste, florece una delgadez verde. El fitoplancton aprovecha la luz que llega filtrada a través de charcos azules en el hielo. La boya lo percibe como un leve aumento de fluorescencia y un pequeño descenso del oxígeno disuelto que luego sube. Nada de esto altera el orden. Solo añade una nota a la pieza que se repite cada año con variaciones suaves. Si tu mente se distrae, puede imaginar un gran pentagrama donde cada línea es una variable y cada punto una nota larga, y la música es lenta y reconfortante. El verano, cuando llega, es otra forma de calma. El hielo se abre, primero en grietas que parecen dibujos con tinta, y después en polígonos que se separan y dejan agua oscura entre sí. Se forman charcos sobre el hielo, espejos turquesas que engañan con su belleza fría. La boya, libre del abrazo rígido, vuelve a sentir oleaje de superficie. No es enorme, pero es un masaje que arrulla. Los paneles solares despiertan y se alegran en silencio, cargando poco a poco la batería como quien llena un cuenco con gotas. La electrónica interna, con sus hábitos precisos, tal vez decide tomar más muestras. El reloj se ajusta a un intervalo un poco más corto
El flujo de datos se hace algo más continuo, aunque nunca ruidoso. El satélite recibe, la estación traduce, las bases de datos agradecen. En el mar, todo lo que está, además de estar, gira. La Tierra imprime una suave torsión en los movimientos del agua, y a la boya, aunque anclada, le llega ese baile. Si pudieras verlo desde arriba, durante varios días de viento constante, verías un patrón de círculo amplísimo que se hace a un lado, luego al otro, en un ritmo que tiene que ver con la latitud. Es el período inercial, una vuelta del agua sobre sí misma, a un ritmo que aquí dura muchas horas. La boya no opina. Siente el tirón en su amarre y se acomoda. Sus sensores de corriente lo registran y el dato se suma a la historia larga. Sobre la superficie, algún día de calma total, un ave se posará en el borde de la boya, mirará alrededor y se irá. Quizá deje una marca pequeña que la lluvia futura lavará. Otro día, una foca asomará su cabeza por un agujero cercano, respirará con ese sonido húmedo y seguro y se zambullirá suavemente. Lejos, una ballena exhalará un penacho blanco que sube como si fuera la respiración del mar. Todo ocurre sin exigir atención. La boya sigue en su lugar, fija en su propósito. En su interior, todo responde a un guión prudente. Un reloj despierta al sistema con un pulso breve. Un regulador decide si la batería necesita cuidado. Un conjunto de sensores se activa en un orden que minimiza interferencias. Primero temperatura, luego conductividad. Más tarde, presión. Después, oxígeno. Un pequeño almacenamiento temporal guarda la nueva muestra. Un algoritmo revisa si se trata de un valor plausible, si la continuidad es buena y si lo es, prepara el paquete para el envío. El módem satelital de baja tasa se abre camino en una banda silenciosa del cielo. Como una carta liviana, los datos viajan. En la distancia, un servidor los recibe y los integra. Quien los mira tal vez lo haga luego de llenar un vaso de agua, ajustar su silla y abrir la ventana un poco para que entre la tarde. Nadie corre. Otro año y luego otro. El tiempo aquí es un lazo que gira despacio. El metal se cubre de una delgada capa de sal que el viento pule. El plástico de alta flotación pierde brillo, pero no fuerza. La pintura amarilla de la torre se apaga un poco y eso la hace más humilde. En el fondo, el ancla está más hundida y el sedimento la rodea como una manta. Pequeñas formas de vida han usado el lado en sombra de la línea como refugio. No es una selva, es un pequeño vecindario discreto que aparece y desaparece con las estaciones, con la luz, con la temperatura. La boya, por su parte, ha sobrevivido a noches largas y a días interminables. Ha registrado presiones atmosféricas que bajan y suben en campanas redondas. Ha contado vientos que giran. Ha medido olas que se alisan cuando el hielo llega. Ha visto, a través de números, cómo el agua de la superficie se hace más dulce en el deshielo. Ha sabido, con la ayuda de un sensor, cuándo la conductividad aumenta porque se abrió una polinia, ese claro de agua entre hielos, donde el mar respira.
Tal vez también ha escuchado, si lleva un micrófono, algunos crujidos lejanos o el eco de un canto de cetáceo que pasa, profundo y grave, extendido como un lamento que no es lamento, una vibración que el agua atesora. En un día especial, un equipo volvió a visitarla, quizás al segundo o tercer año. Llegaron con calma, en un barco que evitaba el hielo como quien evita la orilla de un lago. Se acercaron despacio, cortando el motor para no dar sustos a la vida baja. Sacaron una pértiga, se agacharon, limpiaron un poco la superficie de la boya, ajustaron una brida, sustituyeron un conector que la sal había marcado y se fueron. La boya volvió a su ritmo. No hay eventos intensos aquí, y eso está bien. En ocasiones, el viento trae un recuerdo de tierra que nadie puede oler, solo imaginar. Un grano de polvo del continente cruza el mar y se posa en la boya y allí se queda hasta que una nieve lo cubre. El polvo es una historia de caminos largos. La boya guarda granos de ese camino en su pintura. También guarda una marca fina donde alguna vez un trozo de hielo raspó su costado, dejando un surco que parece una arruga de edad. La boya envejece en cámara lenta. Sus sensores, sin embargo, siguen jóvenes, recalibrándose con pequeñas estrategias internas. El barómetro, por ejemplo, compara su lectura con las de otras estaciones y se ajusta con una corrección mínima. La boya no se impacienta. Tiene todo el tiempo. Te invito a acercarte de nuevo al mundo bajo el agua. La columna de agua aquí es clara y el sonido viaja mucho. Un medidor de perfil de temperatura unido a la línea ofrece su dibujo vertical. Arriba, el agua es un poco más caliente en verano, aunque no mucho. Más abajo aparece una capa más densa, con sal que mantiene su frío. Aún más abajo, el océano tradicional, sin sobresaltos, guarda una temperatura que no cambia en meses y una salinidad que apenas varía. La boya, aunque fija, ve el mundo en capas y ese simple perfil es una ventana. En la primavera, cuando el hielo se fractura, gotas de agua dulce se mezclan y la boya percibe esa mezcla, como quien siente en la lengua que la sopa cambió su sazón. No hace falta más para entender que la estación ha cambiado. Los días repetidos dan una paz particular. La boya cuenta minutos y los vuelve datos, y esos datos se vuelven constancia, y esa constancia se vuelve conocimiento. Con esa sencillez se construyen historias largas sobre cómo el hielo llega, cuánto tarda, a qué velocidad se derrite, cuándo vuelve. Con ese mismo cuidado se describe cómo el viento cambia de dirección en ciclos amplios o cómo el oleaje trae energía que se disipa bajo una cubierta blanca. Las boyas ancladas forman redes invisibles que sostienen la memoria del mar. Imagina ahora que el cielo tiene un tono perla y que el aire, al rozar la piel, deja una sensación de limpieza. Imagina que, si acercaras tu mano enguantada a la torre de la boya, sentirías un frío seco que no muerde, que avisa. Imagina que te apoyas un instante para oír mejor, y lo que oyes es tu propia respiración y el silencio que permite dormir. Esa es la compañía que da este objeto sencillo. Ser una presencia que no exige nada, que no corre ni pide, que solo
En los momentos en que el hielo es más grueso, la boya aprende a convivir con presiones suaves. Las placas de hielo, empujadas por el viento y el mar, se tocan, se montan una sobre otra en lo que, desde lejos, parece un paisaje de dunas blancas. Si alguna impulsa contra la boya, ella escucha un crujido hondo y firme, se inclina un poco y permite el roce. La torre, pequeña, está diseñada para ceder lo justo. La línea de amarre se tensa, luego suelta, luego vuelve a un término medio. Nada se rompe, porque todo fue pensado para flexionar como un junco. Cuando el hielo se aparta, la boya recobra su verticalidad como si hubiera hecho un saludo. Un día de verano puede traer lluvia ligera, gotas finas, largas, que resbalan por la superficie con prisa lenta. La boya, limpia, parece nueva. Los paneles sonríen sin sonrisa. A lo lejos, las nubes avanzan en capas. Son nubes de altura media, sin peso en la vista. El aire, cuando la lluvia pasa, huele a nada en particular, que es una forma de pureza. Si en ese instante se toma una muestra, el aire registra una presión que se estabiliza. El viento anota una velocidad aprendida. El mar muestra pequeñas arrugas. Y la boya, en su informe, incluye todo como quien escribe una postal. La boya, anclada por años, es también una maestra de energía. Sabe que el sol aquí es una visita cambiante. En los meses de luz aprovecha cada fotón. En los meses de sombra guarda reservas. Hay un controlador que calibra la carga, que vigila que no se exceda, que garantiza que los ciclos de las baterías sean suaves. Así, el sistema evita picos y sobresaltos y encuentra un ritmo que no agota. Si hay un pequeño generador eólico, gira despacio sin que su zumbido canse. Todo está calculado para un consumo que parece un suspiro. En las noches largas, si diriges la vista hacia arriba, el cielo tiene una textura de terciopelo. La boya, inmune a la emoción, no se impresiona por la aurora. Pero tú, que imaginas, puedes verla extenderse, cambiar de verde a blanco, después a un púrpura muy tenue, como seda sacudida a cámara lenta. Bajo ese telón, la boya sigue midiendo. El hielo, al crujir, cuenta su propia historia y la boya la traduce en pequeñas variaciones de presión en el agua, en cambios quirúrgicos en el viento, en modos del oleaje que se apagan. Con el tiempo, la línea que va al ancla se vuelve un pequeño diario. Hay en ella marcas que no son letras, un giro que se repite a determinada hora cuando la corriente cambia. Una torsión que ocurre en primavera, cuando los trozos de hielo pasan más a menudo. Un roce que dejó un tono algo más oscuro. La vida de la boya es visible para quien sabe leer esas señales discretas. También lo es para quien sigue sus datos y ve cómo cada ciclo anual se superpone con el anterior, con cambios tan sutiles que solo la paciencia revela. Hay días en que el mar parece una lámina de metal bruñido. El viento está en otra parte. Las gaviotas suspiran al pasar, sin empuje.
El sol se refleja en millares de puntos, como un polvo dorado. La boya, inmóvil en apariencia, siente el más suave de los movimientos al que el océano la invita. Su sombra, recortada en el agua, es un círculo que se estira y encoge. Los sensores, en esos días, hacen su trabajo sin encontrar sorpresas. La temperatura del agua sube un poco más de lo habitual a media tarde. La salinidad baja insensiblemente cuando en algún lugar el deshielo se acelera. El oxígeno se mantiene generoso. Son días buenos para dormir. La boya no duerme, pero su actividad tiene la cadencia de un sueño. En cambio, cuando una brisa se convierte en viento constante, la boya responde con la dignidad de lo simple. No lucha, no cabecea en exceso, no se queja. Ajusta su ángulo, deja que la línea le marque el círculo y registra sin juicio una velocidad mayor. El viento en estas latitudes se desliza con pocos obstáculos, tiene un camino largo por el mar y su fuerza se distribuye. El oleaje crece, pero la boya, diseñada para no puebloar el sueño de nadie, se mueve con el oleaje como un corcho, sin resonancias molestas. De vez en cuando, una cresta salpica la torre y una gota queda atrapada en un borde. Tiembla, se divide en dos y cae. En la distancia, otro instrumento, tal vez una estación en tierra o una boya germana, siente lo mismo. Juntas, componen un mapa que permite entender el patrón del viento y del mar. La boya no se pregunta por la razón de su estar. Existe para dar a otros la oportunidad de comprender, con una calma que es también una forma de cuidado. La ciencia, aquí, no es un evento, es un hábito. El paso del tiempo toca también los sellos que protegen los conectores. De tanto en tanto, el equipo planea una visita para revisar, para cambiar un cable o renovar una junta. Otras veces no se puede ir. La boya fue pensada para resistir largos intervalos sin atención. Sus materiales están elegidos con criterio. El acero inoxidable resiste. El polímero rechaza el frío extremo. Los lubricantes no se vuelven quebradizos. Las juntas no se endurecen demasiado. La boya, sin poder decidir, se deja cuidar cuando se puede y se cuida a sí misma cuando no. En lo profundo, el ancla vive su vida inmóvil. Si te acercas a ella en pensamiento, la verás enterrada en lodo oscuro, con uno de sus brazos apenas visible. Tal vez una esponja pequeña eligió su sombra. Tal vez un caparazón vacío sirve de refugio a un pequeño crustáceo. La luz no llega, pero la calma de el ancla es una luna silenciosa. Le gusta la gravedad. No sabe de horas, pero sabe de peso. Cuando el invierno regresa, la boya reconoce en señales muy sutiles el inicio de la estación. El aire se vuelve suave y cortés. La nieve pasa de ser agua confeti a ser polvo fino. El hielo retoma su trabajo de tejer. Los paneles solares bajan su aporte. Los intervalos de transmisión se alargan otra vez. A quienes siguen los datos no les preocupa, está en el guión. La boya se vuelve aún más quieta, más parca, más sí en su uso del tiempo.
Algunos inviernos acompañan a la boya un poco de ruido lejano que no molesta. A veces el hielo, al moverse, produce un canto lento, casi una vibración continua que viaja por el sólido y llega al agua. Si la boya lleva un sensor acústico, lo registra como una banda estrecha de frecuencia. Alguien luego lo mira en un espectrograma y piensa en el hielo como un instrumento de cuerda que el viento acaricia con un arco gigante. No es exacto, pero es una imagen calmante. El hielo canta, la boya escucha, el mar acompaña. A mitad de un ciclo largo, se siente bien recordar que estás aquí para relajarte, para dejar que una historia sencilla te arrulle con la repetición amable de los días y las estaciones. ¿Qué tema deberíamos cubrir después? Sigamos. El latido más regular de esta vida es el envío de datos. A veces, de madrugada, cuando aquí incluso el aire parece dormir, el módem despierta y saluda al cielo con una señal corta. Envía lo justo, una lista de valores, una hora, una posición. Es un acto discreto. Esa señal viaja al satélite, gira un rato, se entrega a una antena y cae en una sala silenciosa, donde unos procesos automáticos la reciben, la guardan y la ponen en su lugar. En ese mismo momento, quizá alguien enciende una lámpara y mira, no con emoción, sino con interés suave, la nueva línea en un gráfico. Las variaciones son mínimas, pero en eso está la información. Cuando pasa una semana, las líneas forman una curva. Cuando pasa un mes, se ve un patrón. Cuando pasan años, la curva conversa con otras curvas. Muchos hilos se vuelven un tejido. Una tarde especialmente limpia, la boya recibe la visita pasajera de un hielo grande, del tamaño de un pequeño cuarto. No choca, se acerca, toca apenas, roza, se aparta. En el roce, la boya siente una vibración que no le cambia el ánimo. El hielo sigue su viaje. La boya anota lo que tiene que anotar y deja que la tarde oscurezca, si es que toca. En otro momento, un fragmento de plancton gelatinoso se adhiere a una esquina del sensor de conductividad. El sistema, atento, lo detecta, nota una anomalía leve y la corrige con una limpieza automática, una pequeña inversión de corriente, un movimiento suave. Si no lo logra, adaptará la lectura con cautela. Para eso fue diseñado, para convivir con un mar vivo que se expresa. No siempre hay visitantes visibles. A veces, la única compañía es el aire que cambia de densidad con la temperatura, y los copos diminutos que se posan y se van. Esos copos, cada uno distinto, no necesitan ser contados para existir. La boya no los cuenta, pero su peso, si se acumula, cambia la manera en que el viento la sacude, y eso, sin querer, deja una firma en los datos, una vibración más amortiguada, una oscilación un poco más lenta. Quien sabe leer, ve invierno también ahí. La boya, en su modestia, participa en una coreografía que no protagoniza. Es una parte de una red. Hay otras como ella, en otras latitudes, con más o menos hielo, con más o menos viento, con oleajes más bravos o más mansos. Cada una aporta su pequeña porción de realidad. Juntas,
dibujan el mapa de un mar que cambia sin sobresaltos visibles. El cambio es una palabra complicada, pero aquí se entiende de otra forma, como una suma de diferencias pequeñas, con inclinaciones sutiles que necesitan ojos que miren todas las estaciones y oídos que no se cansen de la repetición. Piensa ahora en el sonido de un lápiz sobre papel. Su trazo es la presión del barómetro, a veces más arriba, a veces más abajo. Entre un día y otro, unos poquitos milibares. Un descenso más pronunciado trae nubes que pasan en silencio. Un aumento más firme trae cielos despejados. Nada que perturbe. Es el tipo de música que uno podría escuchar sin darse cuenta y, sin embargo, al final reconocer. La boya es ese lápiz, escribiendo una historia sobre el aire, con el mar como margen. En lo pequeño, los detalles técnicos también tienen su poesía. El sensor de temperatura de la boya quizás sea un termistor, un dispositivo que cambia su resistencia con la temperatura, retocado para que su respuesta sea estable y lenta, lo justo para no perseguir caprichos instantáneos. El sensor de conductividad, por su parte, mide la facilidad con la que la electricidad atraviesa el agua, y con esa cifra se infiere la sal. El medidor de oxígeno disuelto utiliza una membrana muy fina que respira, y detrás, un pequeño sistema electroquímico mide con delicadeza. El anemómetro en la torre mira al viento con copas que giran con una fricción tan bien calculada que en el frío no se traban. Cada sensor tiene su modo suave de escuchar. En el mundo de la boya, la memoria se organiza con amabilidad. Hay bancos de datos circulares que guardan lo último y solo descartan lo viejo cuando ya fue enviado y validado. Hay una lista de tareas que se repite, y si una falla, se intenta de nuevo más tarde. No hay alarma que suene y asuste. Hay pequeños indicadores de salud que se revisan con calma. Si algo necesita atención, la boya lo anota en un campo especial del mensaje, y quien lo recibe sonríe y toma nota para la próxima visita. Así se cuidan los objetos que cuidan. Cada tanto cae una niebla tan suave que apenas existe. La boya se pierde en su propia nube. El mundo alrededor se reduce a un círculo blanco de pocos metros. El sonido se apaga un poco más. El agua, sin verse, sigue su movimiento. La boya, sin ver, sigue midiendo. En la niebla, el tiempo se dilata. Es un buen momento para pensar en nada, para dejar que las palabras pasen como los copos, para olvidar los bordes de las cosas. Nadie viene, nadie se va. Las horas regresan a ti como si fueran el mismo minuto. Vuelve el otoño año tras año y el mar repite su aprendizaje del hielo. Se forman franjas de agua abierta llamadas grietas que se cierran y abren con la música del viento. La boya, paciente, siente el paso de cada transición. A veces, una polínea persistente se abre no lejos. Es un espejo oscuro que exhala vapor cuando el aire es más frío. Desde la boya el aire se siente aún más seco, la brisa trae una frescura que raspa, y la superficie del mar, en ese espejo, se arruga un poco más. Los datos cambian un poco, todo encaja. En un día de calma extraordinaria,
quizá el mar esté tan liso que refleje el cielo sin distorsión. La boya se convierte entonces en un punto doble. En el mundo real y en su imagen, un ave puede confundir ese doble y volar un poco más bajo. El sol, si está, dibuja una columna en el agua. El silencio es tan amplio que parece otra cosa. En esos días, la boya parece más un astrolabio que un instrumento moderno, meditando la luz y el agua. Sus números, sin embargo, siguen siendo estrictos, discretos, ordenados en una tabla que llegará a ojos humanos dentro de unas horas. Nadie apura a la boya. Su lentitud es su fuerza. En esa lentitud cabe el cuidado del detalle. Por ejemplo, al recoger datos de corrientes, el sistema promedia suavemente para no dejar que una turbulencia pequeña domine el relato. O al medir la radiación solar, un segundo sensor de referencia corrige los pequeños errores provocados por el hielo o la escarcha. Todo suma para que el dibujo final sea fiel y amable. La vida alrededor de la boya no siempre deja huella. A veces un pequeño copépodo del tamaño de un grano pasa sin que nadie lo note. Tras veces una medusa se aleja con sus contracciones deliberadas, casi elegantes. Si te quedaras mirando el agua, verías partículas que flotan como polvo en una habitación con luz. Toda esa materia es alimento para otros, y su ida y vuelta es el pulso silencioso del mar. La boya no informa de cada partícula, pero su sensor de luz a veces capta el conjunto y su sensor de oxígeno más tarde cuenta la historia metabolizada. Cuando los días son ventosos y el mar no deja de moverse, la boya aprovecha sus formas. Las esquinas están redondeadas, los bordes redondeados también, para que el hielo y el agua no tengan de dónde agarrarse. Sus superficies están tratadas para que la escarcha no insista. Sus tornillos no tienen ganas de sobresalir. Cada decisión física fue pensada para la suavidad. Incluso el color apagado y visible es una decisión amable. En las noches más frías, la boya es una isla. No hay más que negrura limpia y un cielo que late. Todo lo demás es superficie y distancia. En esos momentos, imagina que te apoyas mentalmente en su casco. Sientes el frío como una señal de que todo está en su sitio y te dejas arrullar por un conocimiento estable. La boya está, las estaciones pasan, el dato llega, el mundo respira. La constancia tiene un poder curativo. El ancla, silenciosa, sigue abrazando al fondo. La línea, paciente, sigue su arco lento con cada corriente. La torre, humilde, sigue tocando el viento. El interior, inteligente, sigue sus horas medidas. Y tú, escuchando, puedes escoger que el pensamiento se disuelva un poco en ese patrón de repetición. Nada urgente llamará a tu atención. Si en algún punto te adormeces, la boya seguirá sin ti y no te perderás de nada esencial. Es un viaje que no exige presencia, solo ofrece reposo. Hay un momento cada año en que el mar y el aire parecen recordar el mismo número. La temperatura arriba y abajo coincide durante un rato. La boya
sin darse cuenta, registra esa coincidencia. Es un instante de equilibrio pasajero, de transición entre dos modos del mundo. Es un momento simple y hermoso si uno quiere verlo así. No hay fanfarria, no hay marca, no hay ruido. Solo un número igual a otro número, una línea que se superpone a otra línea en un gráfico. Tal vez, cuando pasen los años, la boya alcance el final de su misión. En ese día, un barco vendrá, con una grúa discreta y manos atentas. Alguien dirá pocas palabras, no en voz alta, sino hacia adentro. Harán lo mismo que hace el mar, levantar sin sacudir, subirán el ancla con el cuidado con que se saca una piedra de un río, revisarán la línea que habrá guardado sus marcas, subirán la boya que contará sus golpes suaves, ya encubierta, la mirarán frente a frente, verán el desgaste, la sal, las pequeñas marcas del hielo y sonreirán. Detrás de esa materia hay años de datos, de cama, de constancia, y si la boya no vuelve porque su destino es quedarse, su despedida será silenciosa de todos modos. Seguirá midiendo hasta donde la batería quiera y, cuando el último envío se haga, no habrá nada dramático. Será una pausa. Y si la traen de vuelta, habrá un banco al lado de un muelle, y un sol apagado, y un olor a madera, y un equipo que desmonta los sensores para darles nueva vida, para preparar otra boya, que irá anclada a otro mar, con otro hielo, con el mismo espíritu tranquilo. Volvamos al presente, a este exacto momento de quietud compartida. Estás a salvo, lejos del ruido, cerca del ritmo que calma. Piensa en el hielo que tarda, en el agua que no se apura, en el viento que conoce los caminos del norte. Piensa, si te ayuda, en el pulso pequeño de una batería que se carga con paciencia, en la decisión elemental de guardar energía para mañana. Piensa en cómo cada noche un paquete breve de números viaja al cielo y vuelve convertido en comprensión. Todo eso ocurre sin que nadie corra. Afuera, el aire se ha vuelto quizás un poco más frío. La boya mira hacia adentro un segundo más. Toma una última muestra por hoy en nuestro relato. Cierra el registro con un gesto preciso y se deja arrullar por el vaivén mínimo que no abandona nunca. La línea de amarre describe su catenaria perfecta, ni completamente tensa, ni demasiado floja, y el ancla sueña, si pudiera, con la gravedad amable que la sujeta al lecho del mar. Todo respira, el mar respira, el hielo respira, el viento respira, y tú respiras. Imagina, para cerrar, que te tumbas sobre una superficie mullida que te sostiene sin hundirte. La iluminación es tenue, de un blanco azulino, como el del cielo bajo las nubes, en un día de verano en latitudes altas. No hay voces, no hay advertencias, solo un murmullo que podría ser el mismo del océano. La historia de la boya anclada durante años no necesita final. Es una cinta que puedes retomar donde quieras y siempre te dirá lo mismo. Todo sigue su curso, nada exige tu esfuerzo. Puedes dormir. Si este arrullo te ha acompañado con suavidad, te agradezco por estar aquí.
Que descanses profundo, en calma, en un lugar seguro. Si te ayuda que sigamos publicando con esta frecuencia, recuerda dejar un me gusta y suscribirte. Nos encontraremos de nuevo con otro viaje lento cuando te apetezca. Por ahora, cierra los ojos. La boya sigue su guardia tranquila y el mar, con paciencia infinita, la abraza.